Cigonol fer. Croesiad, teg at y postyn cefn. Fel yn disgyn i Aaron Williams. Williams efo'r ergyd ar y foli, ond hiber postyn athi. Ymdrech gyntaf pnawn ar ôl ychydig dros 2 funud. Williams. I lwybr Matty Hill. Hill at y llinell gwrs, croesiad isel. Robles yn methu reoli Aaron Williams. Gwiriad ar yr ergyd. Sa'i di gallu mynd i rwla, ond i ddwylo diolchgar Cameron Clark y golwr ath y bel. Bel yn adlamu ymlaen. Ôl beniad Phipps. At Selway. Selway mewn i cwrt Cosby. Mynd i hun. Yn tynnu ergyd ar draws wyneb y gol. Cyfle cynta'r pnawn i'r tîm cartra. Bel yn tasgu allan at Ethan Roberts. Matty Hill. Bel ymlaen at Robles. Rhywun o ledd efo yn y cwrt Cosby. Ail gyfle. A'r bel yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Ergyd o bell! Ac yn y pen draw ma hi mewn. A doedd Aaron Williams ddim yn cam sefyll. Wel amddiffyn arwrol gan y tîm cartra yn y lle cynta. A ddaeth yr ergyd yn ôl i mewn ar y foli. Unwaith eto Clark efo'r arbediad. Ond fel bob ymysodwr da, Aaron Williams yn y lle iawn, ar yr amser iawn. Cynt ar o bel yn lletraws. Cyffyrddiad Cabo. At Matty Hill. Hill yn y cwrt Cosby. Medarodd yr ergyd yn lan, ond yn syth at Cameron Clark. Gwaith da yn y lle cynta gan Matty Hill. Mae o'n dal i chwilio am i gol gynta ers dychwelyd i Fae Colwyn. Sadler yn dwyn y meddiant. Oddi ar Eunice Cabo. Yn canfod Marsh. Marsh yn croesi. Bel yn cyrraedd Gameson. Gameson heibio'r postyn. Mi oedd hwnna yn gyfle gwirioneddol dda i Pontypridd. Ethan Roberts. Efo'r croesiad. Teg at Jordan Davies. Mae'n ôl at Davies. Ac arbediad yn y pen draw. A rywsut. Yr ymdrech gan Matty Hill yn cymryd gwiriad. Ac yn mynd fod feddi heibio'r postyn. A mae'n rhaid na un o chwaraewyr Fae Colwyn darodd yr ergyd. Achos cic gol fydd hi ar ddiwedd hynna i gyd. Hughes. Dros yr amddiffyn. Robles ar ei hôl i. Doedd o ddim yn cam sefyll. Robles a Davies. Gyffyrddiad Davies! Ac Aaron Williams yn gorffen y symudiad drwy rwydo am yr ail waith pnawn yma. George Hughes sy'n rhoi'r arwydd. Taro bel i mewn, teg at geg y gol! A peniad Ford yn cael ei arbed. Sol Ford, hedfanodd i mewn. A bron iddo fe gwneud hi'n dair. Ethan Roberts yna. Efo Robles. Roberts sy'n croesi. Davies! Peniad rhydd i brif sgoriwr y gwylanod. Ond dros y traws ddath hi. Sy'n mewn at Ethan Roberts. Matty Hill unwaith eto. Croesi. Peniad Aaron Williams! A rhif 40 yr ymwelwyr yn cwblhau hat-trick. 20 munud o'r ail hanner wedi mynd. A mae bellach yn Pontypridd 0, Fae Colwyn 3. George Hughes. Crymannu'r yn geg crydd i mewn, tu hwnt i Robles. Owen Davies. Nôl at Hill. Hill yn tanio! Y bel allan heibio'r postyn am geg gornel.